Nagaland Legislative Assembly Secretariat hode amikheahshihkhi ju a Impur Assembly Constituency chingnü 13 Nagaland Legislative Assembly yo mokhita alakhi pümkhi Dr. Imti Wapang Aier shea abahkhi hode Impur Assembly Constituency binkhi ju yungpuh khinu tüshe anü rünbah akeangkeang lakhi thado. MLA tüsho aün Nagaland Legislative Assembly Speaker Dr. Imti Wapang Aier ju a kim 31 tukthsüde arübah atsobe Friday nimung alomi chamde zodo. Directorate of School Education hode sorkar school yo akubo alala kilim fee structure dünkheak thiyusheak mükheahshihdo. Küpü ju Nagaland yo state ching lakhi sorkar schoolsbo ching ahorpü thsülah. Directorate hode amükheahshihkhi ju a class 8 khiungde akherübo kheaknü admission fee tüsho exam fee müthreshihpü thado tütüshe Right to Education Act kam 2009 ayannü Nagaland Board of School Education kilim jihshihpü mükheahshihdo. Sorkar yo telemedicine service eSanjeevani ju a püpü akuk akhiung 9 crore teleconsultation mark hodo. eSanjeevani ju a National Telemedicine Service khülang a tüsho digital platform khülang hode tukthsü kheahjihde lah. Health and Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya nü athakhi eSanjeevani hode India yo digital shihpü kümkang jihkhi hantsah ching arung jihchoh tüsho lomi yo limshu kiulong dangpung chingshe tukthsürübo kilim healthcare service atsü ju jihchoh. eSanjeevani Ayushman Bharat Health tüsho Wellness Centresbo ju a doctor to doctor telemedicine service khülang a tüsho kiulong dangpungbo ching shihpü atsünü kümkang jihchoh. Ha ju ju a Wellness Centresbo ching beneficiariesbo dükheak chingki achihshihchoh tüsho doctor tüsho specialistbo dükheakshe alü chingki achihshihchoh. Advisor Industries tüsho Commerce tüsho Labour tüsho Employment, Skill Development tüsho Entrepreneurship Imna Diba hode Monday nimung Industrial Training Institute, ITI Longleng khimshuhjihdo. Münchi ching thiyu thayuk jihde Imna Dibanü athakhi kam 2004 ching Longleng ju District Headquarter ching upgrade thsüshu dunglimnü jaki jara rhimorhibo ju lüpdükhi ching amüthrükhi lah. Ha rhimo akuk akhiung ngükhi ju a district mihtsürübonü Methan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio yo limbekhi bukkhüp atsü limberü mokhitkhi hodenü de thado. ITI institutions adungto lakhi dünkheak akhikhühnü amükheahshihkhi ching Imna Dibanü athakhi ha hode skills training tüsho jingyanbe hümbo ju hanbah arüjihchoh. Apinü ajak lode athakhi kheakü lün ching skill tüsho technical mükheah mülade a public tüsho private sectors chido ching rhimo jak ngüpü chaklah de thado. Jumonü apinü mihtsürübo kilim ITI institutions adungto lakhi dünkheak akuk thürün thiyusheak ji akhinshihpü mükheahshihdo. Minister S Pangnyu Phomnü mulonglam lade athakhi ju a ha institutions hode arübe nimungbo ching athunuzürübo thsungkheak atsü training jihkhukbah tüsho langzü rhimokhi labah de thado. Judükheak Deputy Director ITI Kohima H Alungsenü athakhi ITI Longleng ju a mahnepü phase ching machineries tüsho equipment mibede sho 6.5 crore dün thsakampü akhuha zolah. Apinü athakhi department hode ITI Longleng, Kiphire, Peren tüsho Dimapur jurü ching rhimo binkiu akhiukshihpü rhimode alakhi thado. Alungse hodenüshe amükheahshihkhi ju a ITI Longleng ju langzü khinu tüsho müji khinu kam 2023 ching ju a rhimo tankihpü thsülah de thado. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode lang thiyu thsüsheakbo kheah thsüshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju a News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Union Finance Minister Nirmala Sitharamannü athakhi arübe kam 25 ching ju a lomi zokihkhi lapü thsungkheak Indianü PIs mükheahkhi zobah le lah. Jurübo ju a infrastructure, investment, innovation sho inclusion jurübo labah. Wüni Indore ching 17 kipü Pravasi Bharatiya Divas Convention 2025 alarübo kilim thiyu thayuk jihde plenary session khülang ching khiungke ching larü aliberü shuhkihpü thsungkheak thiyumük zobah le ludo. Apinü athakhi kam 2022 ching awung 74 crore UPI transaction ju sho 125 lakh crore dün India ching thsüdo. Apinü athakhi ju khiungde digital payment portals ju arü khukdo de thado. Central sorkar yo khülang district khülang product policy dünkheak Finance Minister nü athakhi India ching khihni a district aban khülang püthsüde alakhi product ju mütsan khijihdo de thado. Tüsho central tüsho state sorkar chido rukhu rhimode alakhi mükheahshihdo. NASSCOM report dünkheak Sitharaman nü athakhi US ching Indian IT companies bo hode Americans bo 250,000 ju average nimung sho mulokhi US dollar 1,636,000 dün kam 2021 ching langde hire thsükhi thado. Tüsho pandemic dunglim employment binkiu ching 22 shihcham zokihkhi register thsükhi mükheahshihdo. Unique Identification Authority of India, UIDAI hode Offline Verification Seeking Entities, OVSE thsungkheak guidelines akhiukshihdo. Ha lümkhi akenang lukhi ju a alungki yakzan chingnü Aadhaar voluntary ahorpü thsungkheak mulonglam jihchoh. Electronic tüsho Information Technology Ministry nü athakhi Aadhaar number shuhrübonü mulongshih dunglim lang Aadhaar verification ju entities bonü asühshihpü thado. UIDAI hode nüshe OVSEs kilim thakhi ju a Aadhaar letter, e-Aadhaar, m-Aadhaar tüsho Aadhaar PVC card ching QR code hode verify thsüshihpü thado tüsho physical yungsho electronic form chingnü Aadhaar mütsan mükheahkhi jihkhi ju müleangkhishihpü thsüla. UIDAI hode OVSE kilim mükheahshihkhi ju a verification entities bonü offline verification thsüsho dunglim Aadhaar number müzoshihpü yungsho mahorshihpü thado. Startup India Innovation amükhip ju Indian Startup Ecosystem tüsho National Startup Day leangkhipü thsungkheak wüninü tankihdo. Ha amükhip leangkhikhi ju a lomi ching sho thsümülo limro khimshuhpü thsungkheak a. Commerce tüsho Industry Ministry hode Startup India Innovation Hapta dünkheak sho thsümülo rhimo corporates tüsho investors bo ju organize thsüpü thsüla. Ministry nü athakhi Azadi Ka Amrit Mahotsav leangkhikhi shihcham thsüde apupu startup kheak chingkide münchibo ju lomi dangpung 25 ching zopü thsakham la. Münchibo ju a aliberü thsungkheak workshop, capacity building workshop tüsho startup yo session bo ju ajakde alabah. Ministry nü athakhi Department for Promotion of Industry tüsho Internal Trade hode National Startup Awards kam 2022 akuk ngürü thsungkheak National Startup Day yungpü khinu 16 nimung makshe jihkhi münchi lupü thsülah de thado. G20 Working Group yo akhuhbe küdang yo plenary sessions ju wüni Kolkata ching tankihdo. Küdang ching Union Minister for Tribal Affairs Arjun Munda hode akhimshuhkhi münchi ching thiyu thayuk jihdo. India yo lümngü Vasudhaiva Kutumbakam dünkheak apinü athakhi isanü mihtsürü shuhkihpü thsungkheak mürangchoh de thado. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Thursday nimung Hubballi ching 26 kipü National Youth Festival münchi khimshuhjihpü thsülah. Münchi ju a National Youth Day dünkheak lupü thsakham lah. Küpü ju Swami Vivekananda zübekhi nimung müshide apinü thsangyukhi tüsho rhimokhibo kheak akinjihde alupü thsülah. National Youth Festival ju a kam aban lomi yo atunuzürübo kheak thsambah rükri atsü lakhi ju national level khiungde ahuhpü thsungkheak leangkhichoh. Ju hode lomi dangpung lüpdükhi ching hukhea alakhi lalim ako zütbo ju platform khülang ching hanbah arüchoh. Tüsho Ek Bharat Shreshtha Bharat yo me ching khülang thsüde shihcham luchoh. Münchi ju a Hubballi, Dharwad, Karnataka ching yungpuh khinu 12 chingnü 16 khiungde thiyudung Viksit Yuva, Viksit Bharat de zobah le alupü thsülah. G20 tüsho Y20 events chingnü phüngü teams dünkheakshe atsangashihpü thsülah. Thiyusheak arün thsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Nagaland Legislative Assembly Secretariat hode Impur Assembly Constituency binkiu akeangkeang lakhi mükheahshihdo. Directorate of School Education hode sorkar schoolsbo yo akubo kilim fee structures dünkheak mükheahshihdo. Tüsho eSanjeevani hode püpü aku akhiung ju 9 crore teleconsultations mark hodo. Khihni apsü thsungkheaknü thiyu susheak ju lang labah kheakü kamtsüla tüsho api borü kilimnü khün thsüki sobah.